Hem sapuçlar derini güvet et birbirine boş bir şey. Bana onun doza 8 ağız daha iyi. Hoşuna sürekli grup doza ne eder? Onu grup doza çarsın hiç böyle olmuyor. Bir de erginden derini grup doza çarşı koysam o doyana doza olur. O da derdinde derdi var da. Dozanı koyarım ben. Baya bıltırı ben. Çağırıp da şey tamam lan taraftan. Lübay taraftan. Selamun aleyküm. Hürmatlı cemaat. Baba bana yerden mineralli maslini. 21. ay 2022 yıl. Nokat rayonunda seminer başladı. Kayda sürtsem olur, ağzı sürtsem. Solunay. Ziyan yok. Yancı. Ne mesleği var? Koşulmay birdeyle olan cazdağı mı? Birdeyle, birdeyle. Çocuk yancı olacak mı? Çocuk koysan mı bunu öğret? Ne mesleği yok? Tukumdu kaçası nasıl koyduk bak ona? Ha? Tukumdu kaçan şey. 10. yüzünden tukum koyduk. Başta o setyar kaçayım. Setyar kaçayım tukum, aktabır kaçayım koy öğret. Çağırıp çıkıp kayta mantıp çağırıp çıkıp. Ha sistemli derler çeşeğiz o. Oşlar oşanın ne gülü ağabey? Öldürat yok. Bırak birinci bunu sistem derlerine bul. Mana halkın içi de boğun için bayağı tukumlu. Evet, çok oturun. Lan lan. Emi videoya tartayla. Siz birinci mana emeden başla. Plaza Nasyaşı abreskarını cürüzgöndü 800 aşık padelitsa boldu da. Bu degene bağı prezidentle Biden'in Amerikan prezidentle süylüp bir nese kılsa dağı ançal köp padelitsa bolgun emes. Bıltırkı yıldın en köp prasmotor padelitsası uçul adamlık bolgun bolcu. Азыр бүгүнкү күндө ага ушул өзүнүн билимдери менен өлчөмдөп келип отурат. Сөз берсек, ушул алма боюнча бул касал тийген бе, кандай болгон бир токтолуп айтып кетсеңиз. Майлы. Биринчиден бардыгыңыздар саламатсыздар, урматтуу бак сүйүүчүлөр, дегеле дыйкандар. Эми биз Кыргызстан бир гана мал киндиктүү болбой, дарака дагы көп көңүл буруп daraktan dağı paydalanğandı üyrenişimiz gerek bolup atat. Sebep turmuş uşa kalıp gelip atat. Yemi hazır bu ilçede bugün ben Çalı Kızıra Kolu Kalkın Ağaylardan yemi aytıp koyuverin bir yerde bizge karakterini körünüp durganı hazır mına bizim jetepsi soy hizmetinin bağında turabız. Bıltır mına ıldı jağında Pladansiya Şabreska kılganbız. Mınaklarında pomoyumu kıldı okşaydı. Yemi mına кичине мөмөлөп жакшы болуп чоңоюп атат экен. Ошого карап алсаң кичине чикан камсал бир аз мындай пасыраак бериш керек эле. Эми мынау точто мынау жалбырактын күйүп калганы мына мынакта жалбырактын чекелеринин мындай четтери мындай кара күрөңдөнүп күйүп калганы бул баягы скор деген неменин фунгициттин көбүрөөк нормасы берилип калганы болот. Бул жаш дагы жаш мөмө жемиштерге аябай нак нашван грушаларга биялмаларга сразу эле нормасы көп берилгенде ушундай болуп жалбырак күйүп билинип калат. Эми буга единственный мындай рекомендациябыз ошол скорду 10 грамм эмес эгер анык настоящий скор болгон болсо 5 эле грамм берилет. Ашып кетсе алмага 7 грамм мынан ашылбаш керек. Ашкан учурда ушундай болуп калат. Демек бул оору эмес, а? Оору эмес. Бул дозаны көп берип койгондон гана пайда болгон. Эми жакыныраак келип мына тартып койсоңуз мына. Той изини мына. Мына мына бул котур деп коебуз биздин тилде. Мына котурлар бул азыр чөптүн арасында болгон үчүн цикатка деген жап жашыл ушундай жаныбар болот. Буйволовидная цикатка деп коет. Как раз буйволдун башы окшоган эки мүйүзү болот. Анан азыр булар учуп жүрөт. Эми 10-чу июндан баштап ошол мындай жакшы кабыктын мындай сыйка жеринен любой жеринен тешип туруп бирден тукум коюп кете берет ал. Мурду менен тешеби, каягы менен тешет, ошол найзасы бар тешип туруп бирден тукум коет. Ал күзгө чейин 2-3 жолу учуп баягы даракты тешип чыгып анан бир жолу ушундай кылып таштайт. Мына астыларында дагы көрсөттү. Бирде бир гана цикатка эмес, бирде щитовидная, запитаевидная щитовка, калифорнская щитовка деген дагы нерсе жабышып калыптыр мына. Кызыл кызыл тактар бул щитовка деген болот. Келечекте эми жакшы дарылап турбаса мына мына алманын дагы өзүндө мөөбөсүндө дагы мунелерде кичине уже башталыптыр мына. Бул кызыл так болуп чыга келет кийинирээк барып мына мунелерде турат мына. Кичине мөмөдө дагы көрүнүп турат эми. Кызыл так точка точка болуп калат мына. Муну буга күрөшүүнүн жолдору кадимки эле биз азыр колдонуп жүргөн Арио минеральный эмульгирующая масло Арио 80 деген бар. Ошону менен мисалы үчүн мөмөсү жок жерлерди мисалы сал сал тазалап мына ончом чомондо каткан куткандарын да алып
Anan kadim kele şotka, jumşağıraq şotkanı alıp, onları tazalap durup, buna açık görünüp kaldı. Şu 10-cu yumga çeyin, kakıras hazır kuşullarda, ol mineralli masna, emülgürüşü masnanın originalını suğa çeleke kuyganda, plasmasa çeleke kuyganda. Bet jağı kaymaktap, may öylege çıkıp kalatta. Oşonu bir таяқты меменен дүр жыгач жылатын мемин аралаштырып однородный масса кылып туруп бая шотка менен алып туруп анан кийин өйдөсүгө карап шоткалап чыгып коюш керек мына жерде. Чачканга болбойбу? Жалбыракка. Чачсаң дагы боло берет. Тоже чачканда биздин баягы аппараттарыбызда ичинде айланта турган парасы жок. Ал чылкылдап эле куйганыңдан кийин бетинде май калып калат дагы сууну чача бересиңер да. Yemin ben korsetuğa mümkünçülük yok. Ötkende bultırı men oşu 200 litrelik boçkadan bayağı bir kovun bolu alıp darlap yürgen biz. Anan kiyin bölüngünden kiyin 100 litrelik oşunun bayağı mineralli masını emulgütçeni aralaştırıp adnarodunu masa kılıp şaçkanımızda jakşı efekt verir ötkan değil mi? Bunda ayım duğunda. Sorular olsa dağı bere veriniz derim. Hazır. Zelenoy abreskanda korset verip koysunuz. Şimdilerde masayla jaralı otap Zelenoy abreska bugünkünde bolu bugün maydın kaçası olup kaldı? 21 olup kaldı. Kutmada çıkan da kofi edin ha? Evet, bana da bir soru edin. Ben evde bana bir, benim köşetlerim vardı, mal kirip getirip kaldı. Ben bir tane. Ağacı koyduğunda, onun başka bir yolu var mı? Bitti o zaman. Yok, yolu var. Bıçak beni canlılıp, kesip, tazılıp durup, kadimki masinini kraska, cevusu vadimüçyonunu kraska vurup, alt. Çiştegencelerde değil mi? Çiştegencelerde şot kalıp koyası bu. Gılağını bayağı kavuk artılgan yerde, darağını, kiştin kaçılgan yerini şot kalıp koysanız, cevusu kras kalıp koysanız, bayağı cavulat dağı. Bol olsa gel, her türlü gel derik o. Olsa bayağı haftasıyla degen nemi var, germetik var, uşundan cuka kılıp sürtüp koysanız dağı olur. Saktap kalsa olur, tek sıkar. Aylanasını sırazı cep koygan bulsa, sırazı kras kalıp taşısanız dağı olur. Momentalini, sekin kavuk sürse sürü olur, ana sürübesi malıp taşıyor. Yok sırazı. Eğer kavuk bayağı kambi minen, cıgaç minen kavukun ortasındaki kambi cılma kayıp olup durgan olsa sürtüp koyabilirsin. Ara sıraz ile kavuk aylardı olaydı. Yemi canağı zelen abreske olunca bir karakterini cak şu üstüken cerge varayın da namı. Yetim ömürsü olur artık. Evet. Kızıldıkını kurşet verirseniz bol boy. Şu maydan 21 bol kaldı. Kanda yürgücüğüz. Karasanızlar. Şak ayava ile köp çıktı. Yarım metre bir metre geçeni üstüp etti. Kanaklağız. Yemi bu yerde hazır şu atayın çaşlı butu oyunca. Naklaşmak kat gelip toktaduk. Başladı. Şak ayavay köp. Kötü köp. Bunu eğer hazır zelen abreskanı kılvasak mesela için zelen abreskanı bana 15. maydan hocam bana bugün 20. yıllardan 15. 20. yılga şeyin kılınadı. Zelen abreskanı mühünneti var. Soyuz malda bizge şunları kıldıratırlar fakir aynimleri. Anan 15. yıldan 20. yıldan başlap sentyabrga çeyin ujopladan şaşı abreskaya kirevre. Zelen abreskanın artıkçılığı buna hazır yemi sizler körüp duraslar mümülüğün şakları dağı var bunun da. Buna mümülüsü az olup durat buna. Değil ekin kebir cedilerde körünmeyleri durat. Ayağılay aşıkça şak köp. Şak köp dağı energiya обмен веществ, фотосинтез, нисходящий, восходящий ток дегендер только ошоларды өсүрүү менен алек болуп атат. Муну форма бериш үчүн ошол ашыкча шактарды алып ташташыбыз керек. Эми бул жерде мисалы үчүн мына ортодон кеткен шактарды ала баштайбыз. Муну мындай жайып эме кылыш керек. Көп, өтө көп. Биринчи шак кайсы бар алынат? Birinci bunu şaktın üstündeki öyde karap, tike karap, tikinen karap ketkeni şaktarla alalım. Niye üçün? Bu cüveneli ösüp azık satıp tartıp duruyor. Buna garizontal ne şaktar? Buna garizontal ne kalat? Anam astına ketken şaktarla da alıp koyuyoruz. Astına koks ket kalmamız alıp koyuyoruz. Buna bakı oydu değil alıp koyuyoruz. Buna ki. Şu sözünüz vay vay. Var uzga gerektiği söz eken de. Ba bir iki ketken de alıp koyuş gerek depçe. Bana. Energiyan tam olacak. Biz azı buna uşaktı dayada koyuyoruz. Buna yemi onça mişayet kılığa buna da alıp koyuyoruz. Buna aslında şaklar bir mişayet bu prosto mişayet şi şaklar yani. Bunlar cönele alıp koysak olabilir.
Her bir olsun bunda akıllı kalıp koyuyor oğuz bunu. Al kiyin yaşartış için kaldırıp atasın mı? Ova ova. Kiyin yaşartış için kaldırıp atasın. Bunun dağı şokladın sen şabreskaya kaldırdık misal için. Ona aran aytı veriyoruz. İyi mi? Buna yerde sılış tümüş köp dağı şak. Buna hatta nemes garzantanlı tursa dağı buna. Bunda akıllı kaldırıp koyuyor buna. Bu kalan maksatını azır aytı veriyoruz. Mayaktan az aytı ağız. Arasındağı buna erkek degen şaklar deyip koyuyoruz, alıp koyuyoruz. Buna tigine ketken şaklar da alıyoruz buna. Kork koyalıp çıkayı veresin dedim aslında. Buna da tik şak durat. Buna alıyoruz. Buna da durat. Buna alıp koyuyoruz buna. Ançamça sıları önü koyduğun şaklar da buna alıyoruz buna. Böyle menajı tartıp ekelip kaldı buna uşak. Değil mi? Mana yerde buna uyağa da şak yok olsa buna şaktı mesela için yiyip ndai nemege paratka keltirip koysa da tikine bul kala verse bula veret. Muna o tiginen ketken de alabız. Muna o dağı tiginen kettir, muna alıp koyabız. Muna da turat misal için şaktan bir yaka ket portat. Yani bunu iyi bir metodu menem, bu yaka şak koyup koysak dağı bula veret. Yani muna da turat muna. Onun tiginen ketken derdi alıp çıkayı veriyoruz, kork koyulu muna. Garizantanını kaydap koyu veriyoruz. Maksat kiyin pladan ses şabreskanı. Casavatkan uzda, şulardı mümüge aylandırı uçu şaklar olur. Muna, tiginen ketken şak, hiç faydası yok. Munan da dağıtırat, buna üçü ödağılığında çar şaklar mısak. Yen bu yerde mümü bariken, kaldırıp koyuyoruz. Bunun canlarını alıp koyuyoruz mu? Buna ki. Bu nerede dağıtırat misal için tiginen ketken şaklar mı? Aslı içki yergi şaklar mı? Kıvınca tiginen ketken şaklar da alıp kıstayabilir. Korp soylu. Bak hoca hazır şu mezle. Kebirleri tikek etken şaklardı kaltırış gerek. Degen sözleri kova çıkarttı. Siz olsa hazır kaçırsa tikek etken de alıp koyuş gerek hep. Tuğra. Buna ben uçul cerdirle ama tikek etken şaklardan iki oyunu kaltırıp koydum. Paşti üçü oyunu kaltırıp koydum ben. Sebebi ki yenge farmırıvan yapıladığınız şaş yabres kazı. Kebir yerlerde şak müşahit kalıp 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 kaltırıp koysak dağı. Manyaktan adam çıkan. Gelecekte bu darakın üstünde adam, polibom adam işteydi. Anankin köp birbirini köle kılıp şak bana şak olup durat bana. Bunu alıp koyuyoruz. Bu nereden daha kayavay köp. Seyrekten tıp koyuyoruz, kork koyuyoruz. Bu kurga vayet hazır. Fotosintez abine ve şesli ötü cakşı. Cürü atkanı vak. Buna. Bunu da yakıldık. Hem bundan da. Bu nerede tekinen ketken şak dağı bir yok alıp kalktır bana. Bunu alıp koyuyoruz. Bu nerede bana garizantanlı bunu yak alıp koyuyoruz. Bunu onun arısını alıp koyuyoruz. Şunu tıp. Kork boyu azayta öresin her şaktan sanki. Kağan dağı cetedin. Kanca şak duradın mı? Bu nerede memesini avaylayız. Ta, kaçından çıkıp durur mu? Çok durur. Yemin kız kası üşüntüp bunun da dağı meyve var eken bunun bana yakındağını alıp koyuyoruz buna. Tekinden ketken şak dağı. Ama o garzan tanıyorlar. Bu ardığı kiyinki yıldın 15'inde buğa şunday körebiz. Ana tik hareketken müşet etpeybi? Buna yakın bolup qaldı. Bunu alıp koysak da bolur dedim. Qaraştırasan özüngiz dele men. Bunda bana yanında da turat mana. Köp ta qısqası köp. Ha, bular da alıp qoya verəsizler mana. Mana onu. Ha, mana yerdə də qıtırat misal üçün. Bu murda murda da qırqılğan ekan, endi bunu etdən hazır biz mana. Mömüsün monda qılıb durub mana. Bir bilizitilni bakovay şaklarını kaltırağız. Bu nerede de oturup misal için ayavay şak. Sılış kimili köp de energiyanın köyün uçulu şakları alıp koyuyoruz bunu. Bu nerede kişine ildetke de uçurup kaltır da raktan. Şunu ırgı raktan alıp koyuyoruz. Şunu da el alıp koyuyoruz derdi bunu. Bu nerede de bunu garizantanlığa. Buna vertikalini de alıp koyuyoruz bunu. Buna bakovay olsa da ayavay şak köp olduğun için suyutup koyuyoruz kork koyuyoruz. Buna yemi, buna yerde, buna 3 litre bir yerden çarışıp çıkıp alacağın için bunun bir ölçüsünü alıp koyuyoruz bunu. Hiç kork koyuyoruz. Buna ki. Buna yerde daha cayıp koyuyoruz bunu. Bu ölse öyle, darak cığımla ölsüp özün adına ütetip duruyoruz. Buna bunun jelatini çekerek sürüp koyuyoruz. Buna bunu misal için sıngan şakta al öyle koyuyoruz.
Мына ушакты мисалсын ийип туруп, горизонтальны кылып койсо болот. Ака экен, мынаны карасаңыз 4 талып болуп атат, мынаны башы 5-6 та. Муну азайтыш керек мына. Кантип азайтып атат? Мына горизонтальны битте калтырдык, мына экөө калды. Мына жерде мына тигинен кеткенде алабыз. Мунун жанындагыны алабыз мына. Ой, мөвөлүүнү алып койдум. Экиден калтырат экенбиз, а? Мына ушу экиден калтырып койсок болот экен. Мына мыналар мисалы үчүн жөн эле азыкты тартып турган эле шактар болуп эсептелет мисалы. Мына мына эми мөмөлөп калыптыр, сал кесип кое берет. Мына мына дагы кетет, мына кете турган шактар өзү эле билинип турат. Мына мисалы үчүн мына тиги турат, мына горизонтальны айдап калыптыр. Мынан алып кое беребиз. Мен дагы кайтышкан. Мунун да жагытырып, мунун да горизонтальны кылып коебуз. Мунун да дагы турат. Мына баягы ичинде кимискен. Тактарда мына. Мына жерде дагы турат. Качан гана дарактын шагы горизонтальныйга келген убакта, мөмө тие баштайт мына. Корп коёт бу шайыр дестер. Алло. Бул эми Гурушанын примеринде болот. Аны калтырып койдук жапа шал. Мына анан петер боло берет. Азам, место положения тастап коём. WhatsApp-а. WhatsApp-тан чыгың, WhatsApp-тан чыгың, WhatsApp-тан тастап коём. WhatsApp-тан чыгың. Эми дагы дагында эле көп, өзүңөр карайсыздар. Дагында эле көп. Алып кое бересиздер көп койду. Канча алса? Ошондо дейм эле. Алып койсо болот. Калды, калды. Эми приблизительно ушундай болду. Дагында эле көп булчу.